Kali ini aku bikin drama judulnya Janjian Jalan Malah Ngorok. Supportnya ya teman-teman. Sebelum nonton jangan lupa like, komen, dan subscribe ya guys. Support kalian bikin aku semangat tuh berdrama lagi. Hai teman-teman, sekarang aku happy banget mau diajak jalan-jalan sama ayah. Let's go, kita ke rumahnya. Sayang, Jinjin mau jalan-jalan, ayo bangun. Sayang, ayo bangun. Katanya mau jalan-jalan, cepetan. Ya ampun, belum bangun. Bangun cepetan. Kenapa sih sayang, pagi-pagi udah marah-marah? Ya gimana gak marah coba? Kita janjian jam berapa? Ya udah, aku mandi sekarang ya. Udah jangan marah-marah, habis ini OTW. Ya gimana gak marah coba? Aku udah dandan tapi dari pagi loh. Kamu jam segini masih tidur. Udah gak boleh marah. Sini aku peluk. Dah nanti cantiknya hilang loh. Ya udah, sayang tuh di sini dulu ya. Oh iya, cantik udah makan belum? Udah tadi. Udah sana cepetan. Nanti malah siangan. Aku udah selesai mandi sayang. Kenapa sih masih cemberut begitu? Masih marah sama aku? Ya iyalah aku marah. Kita lo janjian jam berapa? Kamu jam segitu masih bobo. Mesti marah lah aku. Aku minta maaf ya cantik. Udah gak boleh marah-marah gitu. So nanti cantiknya hilang loh. Ayo kita OTW, aku gendong keburu siang nantinya. Oke, let's go. Aku menyimpan rasa cemburu, padahal bukan aku yang memilikimu. Bisikanlah terima kasih pada diri sendiri. Hebat dia terus menjagamu dan sayangimu. Suarakan, bilang padanya jangan paksakan apapun. Gimana? Enak nggak cantik? Habis ini pulang aja yuk. Aku masih ngantuk nih. Nggak mau tahu. Pokoknya aku mau ke salon. Kamu udah janji ngajakin aku jalan-jalan. Yeay, akhirnya ke salon sama ayah. Ayo sayang, kita masuk sekarang. Ya udah, ayo. Nanti aku temenin kamu di dalam ya sayang. Loh, kok belum jalan? Gitu aja nggak tahu. Dasar cowok. Kenapa lagi sih cantik? Tadi katanya mau masuk. Sekarang giliran aku masuk, kamu di situ. Ayo. Tuh kan begitu. Gimana aku nggak marah coba? Cuman minta gandeng, kamunya nggak peka, malah jalan duluan. Tinggal bilang loh sayang, nggak perlu marah-marah ya. Kamu mau ganti model rambut kan? Ya udah, kamu bilang ke mbaknya ya. Nanti aku tunggu di kursi. Hihihi, cantik banget aku. Sayang, gimana rambut baruku? Cantik nggak begini? Cantik banget sayang. Kamu selalu cantik di mataku. Ya udah, ini kan salon udah selesai. Terus kita mau kemana lagi nih kira-kira? Aku mau ke taman. Ya udah, ayo sayang. Let's go. Jalannya hati-hati sayang, nanti jatuh. Enggak kok sayang, ini lo udah pelan banget. Hihi, makasih udah perhatian sama aku. Oke guys, mungkin segitu dulu ya video dari kita. Makasih udah nonton. Bye-bye.